MS Studio ကိုနားဆင်အားပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့မှာတော့ပရိသတ်တို့ကစာရေးသူရီရီထီရေးသားထားတဲ့လူသည်သမီးဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့အပိုင်း1ကိုနားဆင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဇာတ်လမ်းလေးကိုတော့ကျွန်တော်နေလင်းကတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်မစ္စမခီးစဉ်ကိုစတင်သွားတဲ့အချိန်2004ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလအတွင်းကလူသည်သမီးနဲ့တွေ့ဆုံမှုဟာလူစွာမှလည်းထူးခြားစမ်းကြပြီးတော့တကယ်လို့သာသူမအနေနဲ့ခရီးစဉ်ကိုလိုက်ပါသွားခြင်းမရှိဘူးဆိုတော့တလောက်ထူးခြားစမ်းကြလာတဲ့လူသည်သမီးနဲ့တွေ့ရမှာမဟုတ်ပါဘူးတဘာဝတရားကြီးကအံ့ဩဖွယ်ရာကောင်းလာပါတယ်ဝင်းနေမုံနေတပွဲပွဲကြနေတဲ့မုံကြီးဝင်းနေလာတဲ့ဒီစင်မှာစောင်းမနဲ့ခင်မှာသူမကမိစိမဖျားဘူးခီးတယ်ဖြစ်နေရှင်ကုံကနေကလာကတာကလာကတာကနေဗုဒ္ဓဂါယကိုထွက်ခွာခဲ့ပါတယ်ဒီလိုနဲ့မြတ်စွာဘုရားရှင်ပွင့်တော်မူရာဗုဒ္ဓဂါယမြေမြမှာရှိတဲ့မဟာဗောဓိစရီတော်ဖျားအစူစူပွင့်တော်မူရာဗောဓိမင်းနဲ့ရှေပလင်ကိုဖူးမြော်ခဲ့ပြီးရာဇကြိုနလန္ဒာတာဝတိလုံမဏီကုတိနာယုံဝေသာလီတွေကိုတက်လေဖူးမြော်ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့မိဂရာဝန်စီတောင်းခဲ့ပါတယ်မိဂရာဝန်ဟာဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရှင်တရားဥဓမ္မစကြဟောတဲ့နေရာဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာတောင်းရောက်ပြီးဒီစင်မှာစောင်းမနဲ့ခင်ဖြစ်တာကြောင့်ခိုက်ခိုက်တူအောင်လေအေးချမ်းလုံးလာပါတယ်ဟီနိုကာကြီးကတကားပေါက်အလုံးပိတ်ထားပေမဲ့ချင်းလုံးလှလာကြောင့်စိုင်းတဆိုင်ကချုံဆောင်ထူထူတဆဲကိုဝဲပြီးတော့ဆောင်ကိုချုံရင်းနဲ့လိုက်ပါလာခဲ့ပါတယ်မိဂရာဝဟာဘာယာနတိမြို့နဲ့ချောက်မိုင်လောက်ကွာဝေးပြီးတော့စာရေးသူတို့စီနေလိုက်ပါလာတဲ့ကားကြီးကဘာယာနတိစီကိုဦးတီမောင်းနေလို့လာခဲ့ပါတယ်မနက်ခင်းကစတင်ထွက်လာတဲ့ကားကြီးဟာနေခင်းအချိန်မှာတော့ခရီးတဝက်လောက်ရောက်ရှိလာပြီးဖျားဖို့ဖွဲ့ကထမင်းဆိုင်မှာထမင်းကျွေးတဲ့ခါမှာထမင်းစားခဲ့ပြီးတော့တလန်လုံးကားဆောင်လို့လာမသိလုံစွာမှလည်းစားကောင်းခဲ့ပါတယ်ဒီနောက်မှာတော့လပိတ်ရတဲ့မှာတောင်းရင်းနဲ့တခြားစပွဲတွေကိုလည်းအမှတ်မတင်ကြိလိုက်ပါတယ်။သူမတို့နဲ့ကားတို့စီလာတဲ့ဖျားဖို့ခီးတဲ့တယောက်ကဘာမှမစားဘဲမျက်နှာကလည်းရှုံ့မဲ့နေပြီးတော့အမဘာဖြစ်လို့လဲမျက်နှာလည်းမကောင်းပါလား။ဘိုက်အောင်လို့ပါ။ဟုတ်ကျမစီမှာဆေးပါတယ်လေတောက်မလား။ကျမမှာလည်းဆေးအုံပါပါတယ်။မကြသေးခင်ကမှဘိုက်ခွေးထားလို့။ဩဘိုက်ခွေးထားတာမကြသေးဘူးဆိုတော့အောက်မှာပေါ့။သူမလည်းထမင်းစားပြီးဖြစ်တာကြောင့်အမျိုးသမီးနဲ့စကားစမြည်ပြောနေပြီးနာယီဝက်လောက်ကြမှာတခြားသူတွေကလည်းထမင်းစားပြီးဖြစ်တာကြောင့်ခရီးဆက်ဖို့ကားပေါ်တက်နေပါပြီအမကားပေါ်တက်အောင်လေညီမအမဘလို့မှမရတော့ဘိုက်ကအရန်အောင်တာပဲသူမရဲ့မျက်နှာမှာချွေးသည်ချွေးပေါက်တွေဘိုးဘောပေါက်ကျလာပြီးတော့မျက်နှာကလည်းရှုံ့မဲ့လာပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့အဖေခေါင်းဆောင်စီသွားပြီးတော့ခီးတဲ့တယောက်ဖောက်အောင်နေလို့ဟမ်ဟုတ်လားဘာတူလဲဘယ်နှမလဲဟုတ်မဟာဒေါ်ကြီးရောမလားဘလို့ဖြစ်တာလဲကျမမခံနိုင်တော့ဘိုက်ကအရင်အောင်တာပဲဟာဒါဆိုရင်စီကံပြမှာဖြစ်မှာပေါ့တုံးမြို့လေးဖြစ်တာကြောင့်ဘယ်လိုစီကံမှမရှိပဲနဲ့ဒေါ်ကြီးရုံကိုတင်ကကားကတပြေးပြေးမောင်းသွားလိုက်တဲ့အခါမှာတော့တမိုင်ကြုံတော့မှစီကံတကံတွေ့ရပါတယ်ဒီလေကင်ဖြစ်တာကြောင့်ဇာဝင်မရှိပဲကားပေါ်လိုက်ပါလာတဲ့ဝေယဝိဆာလောက်ကင်မှုခေါ်လာတဲ့အိန္ဒိယအမျိုးသားလေးကဇာဝင်ခေါ်ခိုင်းတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီကောင်လေးကဟိန္ဒူဘာသာစကားနဲ့သူနာပြူဆီယမာလေးကိုဆရာဝန်ခေါ်ခိုင်းခဲ့ပါတယ်။မကြောင်ရင်မှဆရာဝန်လေးဟာစိုင်းကလေးနဲ့ရောက်ရှိလာပြီးတော့အသက်30ကျော်လောက်ရှိတဲ့အိန္ဒိယရုပ်ရှင်မင်းသားအမီတာဘာဂျန်နဲ့လေခက်ဆင်ဆင်တူနေပါတယ်။ရဲရောက်ချင်းမှာလူနာကိုချက်ချင်းကြည့်ပေးပြီးတော့စိတ်တလုံးထိုးပေးပြီးတော့မကြောင်ခင်မှာဖိအောင်တက်တာပြီးတော့အိပ်ပျော်လို့သွားခဲ့ပါတယ်။စီကဲမှာတနားရီလောက်နားပါလို့ပြောတာနဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာထိုင်ဆောင်ခဲ့ရပြီးဖျားဖို့အဖွဲခေါင်းဆောင်နဲ့စကားစမြည်ပြောခဲ့ပါတယ်။ညီမရေကို့ဖျားဖို့ဧည့်သည်ချင်းချင်းဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုတော့အမစိတ်ပူမိတယ်ဒေါ်ကျင်ယုံကဘိုက်ခွေးထတာမကြသေးဘူးတဲ့ကျမကလည်းဘာမှပြုံးမထတော့တတိမထမ်းမိဘူးဒါပေမဲ့ဆရာဝန်နဲ့စိတ်တိုးလိုက်တော့တော်တော်လေးတက်တာသွားပါပြီဘာယာနေတီရောက်ဖို့ဘလောက်လိုသေးလဲတိတ်တော့မလိုတော့ပါဘူးသုံးနာရီကျော်ကျော်လောက်မောင်းရင်ရပါပြီအခုကတနာရီဆုံးရမယ်ဆိုတော့နှစ်နာရီလောက်ပေါ့ဟုတ်တယ်အမညီမတို့ခီးသွားဖက်ခေါင်းဆောင်နေနဲ့ဒီလိုမျိုးဖြစ်နေကျုံနေကမှစဉ်ညစ်မှာပေါ့နော်စဉ်ညစ်တယ်လည်းမဟုတ်ပါအမရေဖျားဖို့အဖွဲဆယ်ဘက်မှာတဦးတလေဒီလိုပဲဖြစ်တတ်ပါတယ်တချို့ကလည်းအရင်ဖျားလို့စီကံပို့ရတယ်တချို့ကလည်းနှလုံးယောဂသွေးတို့ယောဂကြောင့်စိတ်ကုပေးရတယ်လေဒီတက်ကိုဆိုတော့ကကို့မှာယောဂရှိမဲ့တည့်ရနေဖျားရှိမှခူလုံးချင်းနဲ့ဆန္ဒနဲ့လာကြတာမမျော်လင့်မဲတည်ဆုံးတော့တာလည်းရှိခဲ့ဘူးတယ်အဲ့ဒီတော့ညီမဘယ်လိုလုပ်ပေးရလဲအဲအဲ့လိုဆိုရင်တော့တက်ဆန်ရအောင်အကြောင်းကြားပြီးတော့သူတို့ကိုမြေကြတကြိုပြီးတဲ့အချိန်တာဝန်ယူလုပ်ဆောင်ပေးရတယ်။အော်ညီမတို့လောက်ကလည်းတော်တော်တာဝန်ကြီးတာပဲနော်။ဟုတ်တယ်။
တချို့ကလေယောဂမရှိဘူးထင်ပြီးတော့ဖျားဖို့ခီးစင်မှာလိုက်ပါလာတယ်လေ။တွားရင်လာရင်လေကောက်ခံငင်ကတေဆုံးသွားတာလည်းရှိတယ်။ဒီတော့လေဘေးတက်နိုင်မလဲလို့တင်တာလုပ်ပြရတာပေါ့။ဟုတ်ပါတယ်လေ။ဖျားဖို့ရအောင်လေအကျိုးဆောင်နေတကုတ်ကုတ်ဖြစ်ရင်လေစေယုံစီကံပို့ပြီးတယ်ဆိုတော့ကုတ္တရဲ့အများကြီးရနေပြီ။အမရေဖျားရဟန္တာကလွဲပြီးတော့လူသားတွေရဲ့အနာဂတ်ကိုကြိုတင်မသိတဲ့တာမန်လူသားတွေရဲ့
ချင်းဆိုရင်သိရမှာပဲ။စကားစမိပြောနေတဲ့အချိန်မှာလူနာကအတော်တန်လေးကိုတက်တာလာပြီးတော့ကားပေါ်တင်ပြီးလိုက်ပါတယ်။စီးလာတဲ့ကားကြီးဟာပြန်လည်ထွက်ခွာသွားပြီးတော့လူနာပါတာကြောင့်ခပြေးဖြည်းဖြည်းမောင်းလာပြီး၃နာရီခရီးကိုတော့၄နာရီလောက်စီးရပါတယ်။ဒေါ်ကျင်ယုံကိုဘာယာနတီမှာဆေးဆက်ကုသခဲ့ပြီးနောက်ရက်မှာတော့ဒေါ်ကျင်ယုံဟာအတော်လေးကိုအချိန်နဲ့ကောင်းလာပြီးတော့ဝမ်းသာလို့တွားခဲ့ပါတယ်။သူမတို့အုပ်စုကဘုန်းတော်ကြီးကျောင်းမှာခိတ္တာတဲပြီးဒီတုန်းမှပဲအိန္ဒိယမှာရောက်နေတဲ့မြန်မာအမျိုးသမီးတစ်ယောက်နဲ့စုံခဲ့ပါတယ်။နာမည်ကယမင်းလိုင်းလို့သိရပြီးတော့အိန္ဒိယပြည်မှာကွန်ပျူတာသင်တန်းလာရောက်တက်နေတာဖြစ်ပြီးတော့ယမင်းလိုင်းကိုဒေါ်ကျင်ယုံရဲ့အကြောင်းပြောခဲ့ပြီးနောက်နေ့မှာယမင်းလိုင်းနဲ့တွေ့တော့အမတို့စီကခရီးသွားအမကြီးနေကောင်းသွားပြီလား။ကောင်းသွားပါပြီကွယ်တော်သေးတာပေါ့။လမ်းဟာဆောင်ရင်ကကုပေးခဲ့လို့တက်တာသွားတာ။မုန်းရင်မလွယ်ဘူးလေ။ဟုတ်တာပေါ့အမကြီး။အဲ့ဒီမကြီးကံကောင်းတာ။ဟုတ်ပါဟုတ်ပါ။တချို့တွေကတော့ကံကောင်းပါရဲ့တချို့တွေကတော့ကံမကောင်းရှာဘူးဘာလို့ပြောတာလဲညီမလေးဩဘာမှမဟုတ်ပါဘူးအမကြီးညီမကကံကောင်းတဲ့ကြောင့်တွေးမိလို့ပါစောင်းကိုငှက်လေးတွေဆိုရင်သူတို့ရဲ့တန်းပြီမှာနှင်းတွေကြောင့်ရေတွေခဲနေတော့တိတ်မအေးတဲ့နေရာပြန်တန်းပြီးတော့စောင်းကိုကြောက်ပေမဲ့အဲ့ဒီငှက်လေးတွေမှာတချို့သောငှက်လေးတွေကစောင်းကိုတဲ့ဒေသမှာကြံ့ရင်းခဲ့တာရှိခဲ့ဘူးပါလေအဲ့ဒီလိုပဲအမကြီးဆလမွန်ငါးတွေကလည်းအပြန်ခေးမှာကြံ့ခဲ့တာရှိဘူးတယ်လေအမြဲတမ်းဖြစ်ဖြစ်တာမဟုတ်ပေမဲ့ဒီလိုဖြစ်မျိုးတွေဟာတခါတလေမှရှိခဲ့ဘူးလေအဲ့ဒါအမယုံမလားဟင်ဒါတွေကတော့အမြဲတမ်းဖြစ်ဖြစ်တာမဟုတ်ပေမဲ့ဖြစ်တတ်တဲ့သဘောဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့သဘောရှိတာပေါ့အမလည်းသိပြီးတော့မသိပါဘူးကွယ်အမစာရေးဆရာမလို့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်မလားဟင်ဟုတ်တယ်ကွယ်အမလည်းလောကကြီးမှာလူသားတွေရဲ့စဉ်းစားဉာဏ်ထက်တကယ်လက်တွေ့ပေါ်မှာထူးခြားဆန်းကျင်တဲ့ဖြစ်ဖြစ်တွေရှိတယ်ဆိုတာလက်ခံယုံကြည်လားဟင်ဖြစ်နိုင်ပါလေကွယ်တကယ်တော့စာရေးတယ်ဆိုတာတဘာဝတရားပေါ်မှာခြေခံပြီးတော့ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ဆန်းဆန်းကျကျဖြစ်တဲ့သဘောတွေကိုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရေးထားတာတခါတလေစာရေးသူတွေတွေ့တဲ့အတွေးခေါ်တွေတဲ့လုံးဝလိုက်လို့မမီအောင်စမ်းပြတဲ့အချက်လက်တွေသဘောတဘာဝတရားတွေကိုဖန်တီးတက်တယ်ဆိုတာယုံကြည်ပါတယ်ကွယ်အမရေညီမတို့တခုကူညီပါလားပြောလေကူညီနေတာဆိုရင်ကူညီမှာပေါ့ဒီလိုပါညီမရဲ့ဖိုးကအင်းစင်တိုက်ပတ်ထဲမှာနေပါတယ်အဖိုးတဲ့ပစ္စည်းလေးတခုလူကြုံပေးကြလို့ပါ။ဩအမကမင်းရဲ့အဖိုးစီတီတော်ပြီးပူပေးမှာပေါ့။သူတပောင်းကိုကူညီတက်တာစေတနာရောင်မြန်ဟပ်ပါတယ်အမရဲ့။ညီမကဘာလို့ဆွလို့နေတာလဲ။ဒီနေ့ကျရင်တော့အမသိမှာပါ။စဉ်းစားမရတဲ့ကိစ္စကိုဆက်ပြီးတော့မစဉ်းစားတော့ဘဲနဲ့ရမင်းလိုင်လာပြီးတဲ့ပါစယ်ဘူးလေးကိုတော့တင်ထားခဲ့ပါတယ်။ဒီလိုနဲ့အိန္ဒိယမှာ15ရက်လောက်နေပြီးတဲ့နောက်မှာမြန်မာပြည်ကိုပြန်လာခဲ့ပါတယ်။သူမရဲ့ဂရီတိုင်းပဲအင်းစိန်မှာရှိတဲ့ရမင်းရဲ့အဖိုးတွေရှိရာလာခဲ့ပြီးတော့ပါစယ်ဘူးလီမှာပါတဲ့လိစာတိုင်းရှာခဲ့ပါတယ်။ဒါကဥထုအောင်တို့အိမ်ဟုတ်ပါသလား။ဟုတ်ဟုတ်ပါတယ်မ။ဒီလိုပါအိန္ဒိယပြည်ကိုဖျက်ဖို့သွားရင်လည်းရမင်းလိုင်ရအဖိုးတွေလူကြုံပြလိုက်လို့လာပေးတာပါ။အမအိန္ဒိယဝင်မအောင်။မင်းကလေးကခေါ်တဲ့အခါမှာအင်ကြီးတွေလိုက်ပါသွားပြီးတော့အိမ်ကန်းလေးကိုရောက်ရှိသွားပြီးအမခဏထိုင်အောင်နော်အဖိုးကိုတောက်ခေါ်လိုက်အောင်မယ်။ချန်ပြင်းကကြည်တုံကအိမ်ဟိုကြီးဖြစ်ပြီးတော့မတားနာဘူးအထင်ရပေမဲ့အိမ်ထဲမှာတော့ခက်ခက်ညာညာရှိလာပါလေ။ဒီပုံကြီးကအဖိုးဥထုအောင်ရဲ့ပုံပဲဖြစ်ရမယ်။သူမဟာအဲ့ဒီလူမျိုးတင်မဲ့ခဲ့ပြီးတော့ဓက်ပုံတပုံကဇာတိဝတ်ထားတဲ့အိန္ဒိယလူမျိုးအမျိုးသမီးတစ်ယောက်မွေရောက်ကြီးကိုနမ်းပြီးတော့အလမ်းမဲကစားနေတာဖြစ်ပြီးတော့မွေလမ်းမဲကစားနေတဲ့သူကဘာလို့လဲမသိဘူး။နောက်ထပ်တပုံကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့ဇာတို့ကြီးတစ်ယောက်ကတွန့်လည်နေတဲ့တောင်ဝင်းတစ်ချောင်းကင်ထားပြီးလေပင်မှလည်းပရိဒေကုံဆွဲထားပြီးတော့ကောင်းမှာတော့သပင်းလေးကိုစွညုံးကထုံးထားပါလေ။ဓက်ပုံရဲ့အောက်ခြေမှာတော့ဆရာတခင်ကြီးစုရှင်စာလူကြီးဘာဘာကြီးဆိုပြီးတော့ရေထိုးထားပါလေ။ဓက်ပုံလေးကိုစိတ်ဝင်စားစွာကြည့်နေစင်းမှာတော့အဖိုးတယောက်ထွက်လာပြီ။"ဩအဖိုးဥထုံးမှာလားရှင့်"ဟုတ်ပါလေကွယ်။ဒီလိုပါအိန္ဒိယမှာရမင်းလိုင်နဲ့တွေ့လို့အဖိုးစီကိုပေါ်စေဘူးလေလူကြုံပေါ့လိုက်လို့ပါ။"အေးသမီးရေတကူတကလာဖို့တာကြီးစုတင်ပါလေကွယ်။အေးလေတောက်လဲအောင်
မင်းကလေးချလာပေးတဲ့အရေးခွက်ကိုလှမ်းပေးလိုက်တဲ့အခါမှာသူမတုတ်လိုက်ပါတယ်။မိမလေးရမင်းလိုင်ကဖုန်းဆက်ထားတယ်ကွ။တမင်းရဲ့ပစ္စည်းတခုလူကြုံပားလိုက်တယ်တဲ့။အဲ့ဒီပစ္စည်းကစိတ်ပတိလေးပါကွ။အဖိုးစိတ်ဖို့အတွက်ထည့်ပေးလိုက်တာ။အော်ပတိတခုမေဒီတိုင်းထည့်ပေးလိုက်လေရရဲ့သားနဲ့။အဲ့လိုတွေးနေတဲ့အချိန်မှာမိမလေးကပြောသေးတယ်။တမီးလာရင်တမီးတွေလက်ဆောင်တခုပြန်ပေးလိုက်ပါလို့ပြောတယ်။အရှမာရဲ့ဖိုးရဲ့သမီးဘာလက်ဆောင်မှမလို့ချင်ပါဘူးဖိုးဖိုးပေးမဲ့လက်ဆောင်ကဟိုဒီဓာတ်ပုံနေနဲ့ပတ်သက်နေတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုပဲကွရှင်သမီးအေခဲနေမှရှိတဲ့ဓာတ်ပုံနေကြည့်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားမှုရှိလားဟုတ်ကဲ့သမီးတော်တော်လေးတော့စိတ်ဝင်စားပါတယ်တကယ်တော့မိမလေးကပါစေပေးချင်လို့ပေးလိုက်တာမဟုတ်ဘူးပညာနဲ့ပေးလိုက်တာအဖိုးဒီလိုပြောလို့သမီးအံ့ဩသွားလားအဖိုးနဲ့သမီးကိုတွေ့စေချင်လို့သူကပေးလိုက်တာကွသမီးနားမရှင်ဘူးအဘိုးတို့မိသားစုမှာအလွန်အံ့ဩဝေခောင်းတဲ့ဖြစ်ပျက်တစ်ခုရှိခဲ့ပူတယ်။အဲ့ဒီဘက်ကပုံကဗုဒ္ဓဂါယာမှာအဘိုးရိုက်ခဲ့တဲ့ပုံပေါ့။ဟိုဘက်ကမွေးလည်းမဲပြနေတဲ့ပုံ။ဒီဘက်ဆုံးကအဘိုးတို့ရဲ့ကျေးဇူးရှင်စာလူကြီးဘာဘာကြီးရဲ့ပုံ။ထစ်ပုံနေရာအလွန်တရာထူးခြားဆန်းကျင်အံ့ဩဖွယ်ရာကောင်းတဲ့အဘိုးတို့ရဲ့ဖြစ်ပျက်နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်ကွ။အော်ဟုတ်ကဲ့ပုံ။ဟိုဘက်ကပုံကမွေးလည်းမဲပြနေတဲ့ပုံပဲ။ဒီဘက်ဆုံးကအဖိုးတို့ရဲ့ကျေးဇူးရှင်ဇာလူကြီးဘာဘာကြီးရဲ့ပုံဒီပုံတွေကအလွန်အလွန်ကိုထူဆန်းအံ့ဩဖွယ်ရာကောင်းလာတဲ့အဖိုးတို့ရဲ့ဖြစ်ပျက်တွေနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့ပုံတွေပေါ့ကွယ်။အော်မိမလေးရမင်းလိုင်ကတမီးကိုဒီဇယ်လန်းကိုအစာအဆုံးပြုတ်ပြခြင်းမိမိအဖိုးတို့တော့ကြကြနာနာမပြောတဲ့လို့တမီးကိုအဖိုးစီလွတ်လိုက်တာကွယ်။သူတို့ဘာကိုကူညီတတ်တဲ့သူဟာစေတနာရောင်မြန်ဟပ်ပါတယ်အမ။ညီမဘာကိုဆုလုပ်ရလဲ။ဒီနေ့ကျရင်အမသိမှာပါအဲ့ဒီစကားတွေကိုသူမပြန်လဲကြားရောက်နေပြီးတော့တမီးကစာရေးဆရာမလားဟုတ်ပါတယ်ဘိုးဒါဆိုရင်တော့ဒီဓာတ်ပုံသုံးပုံနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အဖြစ်ပြက်တကုတ်တမီးသိကျင်လားဟုတ်ကဲ့ဒါဆိုရင်တော့တမီးတွေလက်ဆောင်ဖြစ်နေအဖြစ်ပြက်အားလုံးဟောဒီစာအုပ်ထဲမှာရေးထားတယ်ကွယ်ရော့သူမလည်းအပိုးပေးလာတဲ့စာရေးဝါကြီးနဲ့ထုတ်ထားတယ်စာရွက်တွေကိုလှမ်းပြီးတော့ယူလိုက်ပါတယ်ဒီနောက်မှာတော့စာအိပ်ဝါကြီးရဲ့အလဲမှာစက်လုံးကြီးကြီးနဲ့ရေးထားတဲ့စာကိုဖတ်လိုက်တော့လူသည်သမီးတဲ့အဖိုးဒီကောင်းစင်ကလူသည်သမီးဟုတ်လားသမီးအံ့ဩသွားလို့လားဖတ်ကြည့်ရင်ဒီတဲ့အံ့ဩစရာတွေအများကြီးတွေ့ရနိုင်မယ်ကွကောင်းစင်ဆန်းဆန်းနဲ့အီစာတန်းကိုတွေ့လိုက်ရတဲ့အခါမှာလွန်စွာမှဖတ်ကျင်သွားပြီးတော့နှုတ်ဆက်ကပြန်လာခဲ့ပါလေအချိန်ဟာမြန်မာနိုင်ငံဟာနေချက်အင်္ဂလိပ်လက်အောက်မှာကြားရောက်နေတဲ့အချိန်ဖြစ်ပြီးတော့ရန်ကုန်ချက်တီလို့ခေါ်တဲ့ရန်ကုန်စစ်ကဲမှာတော့လူဝီမင်းလို့အမည်ရတဲ့လူစီတင်မောကြီးတစ်စင်စိုက်ကလို့ထားပါတယ်တင်မောကြီးဟာမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ရန်ကုန်နဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံကလာကတာမြို့ကိုပြေးဆွဲနေတဲ့ပင်လယ်ကူတင်မောဖြစ်ကလွန်စွာမှလည်းကြေးကြေးခန့်ညာလွန်းလာပါတယ်ညနေ၃နာရီမှာတော့တင်မောကြီးထွက်မှာဖြစ်ပြီးစိုက်ကန်းတစ်လျှောက်မှာကုန်တင်ကုန်ကျအလုပ်သမားတွေကုန်တယ်ပစ္စည်းတွေအိန္ဒိယလိုက်ပါမဲ့ခရီးသည်တွေလိုက်လံပို့ဆောင်မဲ့သူတွေနဲ့ပြပန်းခဲ့ရှုပ်ထွေးလို့လည်းနေပါလေခရီးသွားမဲ့လူတွေတင်းမှာတော့မောင်ထိုးအောင်တယောက်အပါဝင်ဖြစ်ပြီးအိန္ဒိယနိုင်ငံကလာကတာကိုသွားဖို့တွေအကြောင်းဖန်လာခဲ့တာပါမောင်ထိုးအောင်ရဲ့ဖခင်ကအင်္ဂလိပ်စစ်တပ်ကဗိုလ်ကြီးအဆင့်ရှိသူဖြစ်ပြီးမောင်ထိုးအောင်အသက်9နှစ်ရွယ်မှာမိခင်ကွယ်လွန်သွားပြီးတော့စစ်တပ်ကအနားယူကအဖေတစ်ခုသားတစ်ခုဘဝနဲ့နှစ်ယောက်ပေါင်း18နှစ်ကျော်နေလာခဲ့ပါတယ်အခုအခါမှာတော့မောင်ထိုးအောင်ကအသက်22နှစ်အရွယ်ရောက်လာပြီးဖခင်ကြီးကလည်းစစ်တပ်ကအနားယူတဲ့ကအင်းစိန်မှာချန်ကျေကြီးနဲ့နေခဲ့ပါတယ်။မောင်ထုံးအောင်ကစာလွန်တော်ပြီးတော့အင်္ဂလိပ်ကျောင်းမှာထူးချွန်စွာအောင်မြင်ပြီးကလာကတာတက္ကသိုလ်မှာဥပဒေပညာဆက်လက်သင်ယူခွင့်ရခဲ့ပြီးတော့မောင်ထုံးအောင်တယောက်ဖခင်ကြီးနဲ့မခွဲကျင်ပါဘူး။ဒါဖေဖေနဲ့ခွဲပြီးတော့ဘယ်ဟုတ်မှမတော်ကျင်ဘူး။ဒါအလကားတော်တာမှမဟုတ်ပဲကွာ။ပညာသင်ဖို့တော်တာဆိုတော့တော်ကိုတော်ရမယ်။အမျော်မြေကြီးမားလာတဲ့ဖခင်ကြီးရဲ့စကားကိုတော့မလွန်ဆန်းရဲခဲ့ပါဘူး။ဒါဖေဖေနဲ့ခွဲသွားရမှာမို့စိတ်မကောင်းဖြစ်နေတာ။ယောက်ျားပဲကွာအာတင်းထားမှာပေါ့။အာတင်းပါလေဖေဖေ။ဒါပေမဲ့ဖေဖေကိုတယောက်တည်းခွဲမသွားခြင်းတလို့မိမိကောင်းချခဲ့တဲ့နေရာကိုခွဲသွားရမှာဆိုတော့မိမိကောင်းချခဲ့တဲ့နေရာကိုတွားရမှာဆိုတော့မိမိကိုလည်းအရန်တတိယလို့ပါ။ဒါရဲ့ဒါရီဟာလောကမှာတွေ့ကြုံရတဲ့လောကရန်တရားတွေပါကွာ။တကယ်တော့လူဘဝမှာจิตသူခင်သူစင်နာသူတွေနဲ့ကြုံဆုံရတယ်ခွဲခွာခြင်းဆိုတာလေကြုံတွေ့ရမှာပဲကွအေး
Aku tane pibi ye kwe gwa jenga. Kita me. Pwe du gong nu jiao ta tuan ra sura. Kong no kwe gwa jema ta ye. Wane re sura. Lubyo lunyan ye lu. Siko timi yo. Ta tuan bu lure. Jilu ne mountu aunti yao. Kala kata tuan me ni go jiao da bi. Jisiri chupu bi ye na maro. Pagin ni go kroge baare. Ma ta li. Pongji baade ade shi baade. Kalu mti. Sumni baade ne kwe. Ke. Timo jene ni bi. Pibiru Timoziko Senyazo. Taba Niyota Timoji Shia Sikengu Shoklabi Mauno Onga Padamare Kenga Limago Weyu Tarajao Atu Puriko Kenima Tabiro Gumbesi Tula Kebari. Ta? Nenonena Ngaba Mamine no? Jamae Kiusai. Hogiwa Pibi. Timojiya Kayi Tukabu Owo Swilebi Pagenjiga Mauno Ongo Ngebiro Chinibari. Majakema Chosugo no Timojiga Kenga Kwabo Piense Nibi Mountu Audio Gombe Bama Shinni Sewawe. Tapi Pine Gane Wigwa Lamiro Dulon Pyongu Pikindi Pagango Nemo Chinibi Belu Yaguma Mami Yaroma Ekanigo Pienwila Kiwari. Tinamaro Napubo Lettinga Indiama Gonchagede Mimi Jonigo Sinza Dido Nimibari. Longere Nibong Nese Chologa Bosamine Matuido Sani Monema Tayo Jali. Mountu on the yaw, we bought dancing gaby, the name on any yaw, Piomison, Chigibari. Dalia, what about the dolly? Tigu chibu gonabe, kuye. How dear to ye? Dalia, chibu gonalo. Dali and Nakamali, Tunumba on Miami. Dalio, Mountu on, name a pimigwe. Gone, gone, Tigu gone. Tilone, Pagging ye pigay, name a two on the yaw, Chibi and Labi, Busan Mia, Mountu on ego. Nanita, Juelama. Boji say, Yaru to me, Kayamari. 3. A go Yaru to Dabigua. Tasso gua, Boji pibibo. How dare to ye? 3. One alita go ye. Boji semino, Sanim on a ha, Piomaso, Pinibido. English sitama, a mutane, Yama Siboria, Yaru to me mode, Lonsa male, Kayamari. Bosam Yingaro, English Sakabio, Jonimi, Siganele and ye, Nitamido, Lagan Tego, Ocho de, Bumuji, Jumranga. Bosamingo, the bojarajo, Sharu to be girawa. Boi semino, sanimo nea, Sharu lete, Tadimi yerenale, shagere kama, Yonsama, Pioche nebido, Tidunga, Yamaning and etu, India piba, nature, Englia, Lama, Johnny bido, Yamaning and India nangango, ocho de, Engle soyaga, the kureba. Dajao, Mima piga, Engle sitaha, a ye jong shibisano, India pigo, toyabi, India piga, Engle sitagale. A ye geza, sheno, Mima pigo, layamari. Tajang boji, samingale, Indiago, machakana, toyabi, Taka toyino, tela lao, jarebari. Tilone, jaru dobi, ala lao, jamaro. Boi sami, sagango, Julia de jetio, sholabido. Boi samio, pomui jumonga, tilure. Oi, gomigua. Jumroya kango, tola kete, no maro. Oh, boi sami, sholabigo. Hogiwa, pomui. Boi Samino Pue, Eniago, Jaka Botene, Taiduayame. Hoge. Did a codo, Nene Jalime. Eniaba Mashi at Tega. Tibago, Lena Kianiba, Pulime. Aritene, a two pianagiva. Hogiwa, Pumi. Ke, Amya Pusa, Shirile. Mashiwa, Humia. Tasso Doni Mami. Boji Samia, a low Wittiago, Jibunsa, Sonia Tedu, Pibido. A Tega, a me, Jalaile, Tete, Chachabe, Lote Bari. Engo Shode, Kamaro. Mina machine piare came on ego, dido. Ago, Mina le macomala. Papilale. Paman pibogua. Shake up puritane, inyago toya made it. Papile go ye, go doni jabe. Machina dora machauga. Digaro, inyapaca tego, soyama. Nene jamare. Ago sebuda. Trimale go in it, tagaya masro, semichao. Kisa machiba go ye, semuone. Mabuwe blue jamale, tree. Tali Muruale, Kege Kege. A go blue, sejabamle. A go ye, sejabi or toba. Xiaoja Ponzi, Mima, mini de. Mima re, mini de, a yeji de egua. A jingle, Muruale, Muyakede. Now be your trima, swim you tatin le machi. Wangu made dwelling machiu. Dido, Mibra meche, go shinima, pima bo. Jabare go ye, tetemale, mima pori, shibare. Tua do, pidoma bo. Triga, semubu, piome me. Boji Samingaro, Sibu Nibi, Turiha, Ataga Pu, Minaliga, Lonsa Male, Chomorajao, Sanili Go, Nessi Oka, a Pyong Makana, Pigiwari.
Ari ni nyar orang tahu dua miao dini. Atau dua miao sengjau, terdor ni ini biao bi. Nyar senarai jodoh ma, mungkin ni ini biao lo tua bi. Tuhan ni ini mereka mungkin wahai. Ini mereka malah, apa yang sari wujud ni? Atau tungsi jauh India miao neba miao demi tiaga. Lele ma pianwe labi, cerui ye si ma, tersen lepari. Cerui kali pianwe lade miao demi go tui dah jau. Ayo soane jinie si ma. Tami nadai. Amigo bajang saji ni ada. Cuma nama nadai mahu bahu, curi bah. Tami ya mizi maga lari tu be. Macamai ma mizi mago pianlah gaya me. Tami ni amia, macamai pian song tu ya me. Pia sesone mudmi ga curi go perahwi. Tu ye timaro, mungkin pike bumen tiga pianle pelai bare. Tami pade ga keliga ne. Amiru mule ne ga tu dia beku. Mizi mama acaji ni ane me. Tunggu, amiyo tu miba, sengsau cakap no. Di nama ro, tapi ini, mua pelukai lo dua hari. Ima ka nota labi leka, kau ni mama cibe pini bi, tini ko ima kuda teriya biro, sejeh malay, amiyo sura miud migo, miud lo pini hari. Yang ni sengu sura kamaro. Cui, cui. Aku tu hendak ku pion lo gua, pamian le ku, mana jadi ni ma? Aku rute ini aku tabah kat awal ni. Jini kuah pemuji si Wei Miao, ni dah suka kucing ni jangan pilih do, lagi yang pilih kuah. Eh, trio taliyo, ini aku layak mana? Tapi seni dah aku ye, bau lekwe. Nya ini malu. Eh, ane, nya ka ini mana je jangan aku pilih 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 lagi barang. Ini mana dah kau mana kuah, bawa pipi aku ni tu layak do, aku sengsau ni nak boh. Hau barang aku ye. Tui le aku ni tu layak mesro, asyik dah bo. Tuiyo taliyo panis ro, huma balau jajan niya, kisah masih juga. Mujin yau deh di mepenya dili, huma mui ma bo. Tegelo temili mui no, amina lu meya me. Ah, gua le. Ho deh le gua, ini ama mui, ini ane meya ma bo. Puji seminu ye deh ha, jika dene ini ane ngengu sekian cange biro, bumi mewa, mewji pita jau, sehingga nile sibi. Kau ni apa tu? Saya ni juga ni, mana awal ni? Bumi masih deh, engkau ni sedang wenai ma. Family sah kau ni sibir, bujuk seminu seni mana ni tak ingat bi? Nyalah sah jauh deh kamera, ni dah suri ya. Jauh jauh nama sih deh, beli segan segu, lini kan cuci awal ni. Cuci kan yang guma ni deh kan, hendus kau kau sah nale bi, atau deh pio deh biro. Bujuk seminu cawan teh sah ni cama, engkau dah suri apa bi? Ini yang sedah, ni apa sih awal ni? Tak jauh, ini ia jauh dari mana, pada sekarang kekay masih pionai miro. Agu, sekarang mana luar miayi beno? Baru jalan? Oh, tuan lesu ni jalan, tuan lumiu ni ya, lesu lesu ini atas si lelu susah ni. Tak jauh, awak hati lalu korai lesu bule, sekarang lajar lagi. Tergelar pinle liya atas si miro, si le pare lesu ro atas si lesu pionai ni gue. Tiwa le kuwe ni suro, ti leu sudene. Agu pionai otile ti ma labi ro. Nyanyi dan lesu no, okay go. Cuci dia, kenyi ma, nyanyi dan tali lego sebiro, lenshau pikir bari. Bumi mewu show lagi dah, nalarau sebiro. Turun bah time ini pira jau, ani jalan ini mia, pelami, ni ma bi penyen sedih, cepat apa pola ke bari. Air ni garo, tiba wali pibiro, bumi temulo miru itu, piauri pau, tali garo pioni bari. Mimi. Tak pelu pula yang pelu apa? Iba dah eh pelu siapa? Mimi, taro micu nara niya tua cici ni. Tua ni, mimi lembu mabo. India ma, saruriya, mai macam ni aw mian pelu sami lo. Saruri ko tuya di ma, mian suam senla bulu timi, sega pesisau tua lelo. Mizi ma ka mengli tigo show ni bigo. Inane tuha saruji ye letego ruby nenge cilelo. Mereka dek kanya mago tu ni jare, jenau dua tak kaiti nai me. Shen Saruji bau suru dalam tu no. Saruji ka bama cebiro mpiolo bau. Cui, peri tuan yang le cui he, menurut kami piolo sebu le yara. Oh, taliya micu na cici ne suru lebian ya. Engo jauh dek kamaro Saruji piolo sekarang ko piolo itu. Kebaru ye, sejam cawa ne. Saruji aro turu mene turu piolo bau. Kuneh seni mana seni mawa, tuh ye padai sekali le, pichin pichin mawa, paham apa seni ni, no? Tiba hari pelajar ini mawa,
Puji Samino ye tega, Chazajo Pigo, Kita Tagu Tobi, Chazajuha, Ajenunga, Mini Piro, Pike Buari. Bumiga, Lucio de la, Chazajuha, Ejan Piro, Bumima Niyanunga, Pini de la, Chazaju Jode Kamaro, Tudio, Piola Gibari. Chazajuma, Mimabima, Shige Bure, Rajo Mishide, Buddha Batawe, Enia Mudane, Tisongea Biro, Chazajuma, Nijanajo, Eri Tita Jolly, Kaga Nana, Tide Tueva. Puji Sami Alade Chimaro, Yazajo Muye Pawenyango, Tudri Gule, Nebu Gibari. Will you win Jonoya Niyaha, Wabini, Poyo Nibido, Ariniya Wele Dane, Ese in Tobi, Setualade Kamaro, Chigan Jejigule, Triyavari. Nani Maro, Yazajo Nima Shire, Siwaka, Siu Jingo, Twagebi. Puji, Tiniyaha, Tamaroji, Siwakae, Taye Uyeno Kore, Siu Jime, Akuro, Sibini, Ponyha. Tachuane Sibinima, Siswa Anide Shire Subido, Siya Dio, Kusa Jare. Homabo. Shirunga Diniaga Aswante Sibini Shirasro, Siswa Nedu Pyojara Pimabo. Aigani Tepe, Bemi Tara Miniye, Panarori Tare, Suna Pana Langugo, Dohe Biro. Puji Samine, Tudirua, Klangu Regule, Wayang, Jishu Kibari. Arie Namaro, Kaya Yago, Kijijon Dome Kashirane. Puji Samino Mida Sule, Kajone, Laipa Nagibari. Tidunga Kaya Yoha, Shuasenda Shibido, Luni Inji Neba Lunabi, Puji Samino Kajunga, Shihon Chikadisi Pika, Yonsa Mali, Socha Lunabari. Toyi Nahine, Kayago Shapote, Tumaila Lumaro, Chikalika Shadabi. Chika Papiro Shadorale. Sacho Yimio Shadona Pilimi. Tasu Bruno Jamali. Papi Desra, Sabuinjima Pima. Ah, do come, mommy. Sabina, demi jamula. I don't know my pune, nibuli. Tasso Bruno in commune. Tinama, noiling ajibala. Domain of a lurazo, dimamoyamo. Tasole, noiling abi dojanamo. Puisamino, midazuha, eri joliga, noiling abido, kaya sigo, kayi sakebari. Galaliga, tiny pomiabido, mani maniani lamp pitajo, noilia, the pipi, mondoreti, jangare tre. Please on ye, Tanguro, Tutri, Kenny Yamari. Sidio Sigo, Yoga Nimaro, Demi Kinare, Lampitajo, Langa Pibi, Noale Chiga, Teine, Maulabido, Mahabori Sidio Na, Joshilo, Lagibari. Tutriga, Pibi Jin Sholabido, Majamima, Bori Nyame Yingo, Yoshi Labi. Nyame Jine, Nyame Nye Nabimaro, Belino Shigebure, Timania, Duyabi. Tutriga, Duma Losa Yabu Chinare. Buddha Miswa Pyajin Pwino Muya Niyagu Shaula Raja Tuke Lare Bidi Rene Du Pumyo Gero Gewari Mahabodhi Seiro Dimashire Yubwaroha Lonswa Tabbe Labiro Yubwaro Jigo Pumyo Naitane Tepyane Ejian Lare Bidi Re Pitoa Kebi Dino Maro Nigale Ato Sami Pitaja Deku Bode Gaya Yuasigo Pianla Gewari Seiro Ne Ato De Nelabiro Toya Lema Enjiri Mishi Tabbe Jingere Da Shibi ตอนนั้นเลยจะเข้าเย็บอ่ะปุ๋ยเสมียห์อาจจะบุรีก็เลิกกันไปตากูเลิกกันไปสวีดอตอนนั้นเลยได้ไหมลาเกี่ยวอะไรปัจจุบันมาโรอินรีสังกาหน้าเจมูกโผงเว็บีโรเสียชาวลาเกี่ยบีก้าสาวเนี่ยแทนเลสาวเนี่ยแทนนี่ก็ตอนนั้นลงแค่สามลายราจาวตรีตานี่ก็ลูกชายพี่โรตัวดูพี่โรหน้าเจนลาเกี่ยวอะไรทวีทวีพับพี่โรเลยไปที่อ่ะเอาไม่โรหน้านี่เลยเดี๋ยวก้าวไป มีบ้านจริงหรือไม่ตีอยู่เนาะเช้าก็รอลูกบ้านดีเลยเก๋ก้าวสองเลี้ยงสองลูกมีอะไรเอาหน้าลำมาตีอยู่เนาะอ่ะกูตัวทองหน้าบีทวีขนาดหน้าจริงเนี่ยถ้าสุดเลยหน้าเลยลีเอรี่เจมาเว่เกมซ่าลีเลวช้าลาบีโรลุงสวามาเว่หน้าจริงลาเฮวานีทุเรียนกูเรียกแต่เอ็มก้าวเนี่ยเจมาก้าวสองเนี่ยเจนเลี้ยงสองเนี่ยเจนี่เจ้าตุรีเซมิโรไปกันเลยเชิงกูหน้าลาบี ที่ดีที่ยังมีเงินก็ตั้งก็ไปไหนแต่งก็ลูเล่แค่นี้ยังไม่รอดมาดูอันนี้กันเลยป้ามาลูเดียร์เจ้ามีเงินเลี้ยงลูกก็งอโง่จุ๋ยลูเล่หนีไปเดี๋ยวจะมูชูลาบิโรลีเซนี่กันเลยแต่แค่ลาบิโตนั่นลีมาลูด้าลูด้าเชมิโรตามีเนี่ยเป็นเจ้าหน้าบ้านปุ๊บจีสัมยังก็เสียเงินก็ได้เลี้ยงชามยาเร็คมาสิบเอ็ดนี้เจ้ามาโร จะมาเอ็มว์เส้นชีดูเดียวกูตุยอาบีอะไรเอ็งก์ตัวไหนดอคุณไปยามาสิตัวกูนี่ละไม่จ้าเกมเปลี่ยนลามาบ้า
เอราจ้าคิดจะสงสัยอย่างนี้เช่นกันยานี่เจ้าไหนเราชีวิตพิจารณาจ้าแต่พี่พี่เนี่ยมองหน้าเกี่ยวอะไรมองดูเอาเนี่ยก็มองจีสุลาลาจ้าเจ้าสิ่งที่เว้นลาวอะไรช่วยด้วยเอาไปที่กุลมาด้วยเนี่ยช่วยนี่พี่จ้าเนี่ยมาเลยช่วยดีช่วยบ่ได้ทุลาบีแต่เป็นเช่นมาหน้าเจ้ามุกลูเล่แค่ยังเนี่ยตาลีกุลเล่เลดเบก้าแค่หน้าวันเดี๋ยวมาเว้ยช่วยอากุปยานาบีโน มูจิสัมยังก์จะมาเอ็มโมเนรูทวีสิโกเปียงยองลาบิโรทวีดูเย่เล็กเอาไปก็ตัวเองโน่สันไลเดะเข้ามาตัวเองโน่ก็ลงสวามะนี่นี่บ่าวิไม่สุยขมยาสันยังก์เช่นนี้มาเก้าโน่ยาเขาเดียบยาตัวเองลงเมสเซมิโร่ตัวเองจ้าเนี่ยบิเปรูมามาเก้าโน่จะมาเอ็มโมจิเอ้จะโน่สันยังก์ตะโก้เก็บบิบ่าวยาบุบิมีไอ้บิบ่าวเอ้จะโน่เล็กเกจิมาเร่ที่ลูกเกสมิโอ้ก้ายูโบก้าเซียโน่กูดาวก็เคดี จีโน่รู้ดูมาก็สีว่ามาสูโน่ปูบิโจแค่เดียบยาจีโน่พี่นี่เสียมาทุเรียกตรีเดชเชียเปียเลยลาบิโจอะกูพี่พี่เลยทุยอะกูน้ามาชีบาร์เลยทุยไม่ฮาร์ลูกูไปที่อะไรกูจะมาเล่ากูน้านี่บีทุยไม่ใช่ตาลีกูคิวใส่บ้านอ๋อนั่นไม่ใช่เรื่องการเรียนมาพี่บ้านเลยทุยอาเดนท้าวะไม่ฮาร์ลูกูทุยอาเดนุไม่ฮาร์ลูจีโน่มาเว ยินดีที่เราช่วยทุลาบิโร่ชิมาที่กุลงาพาโบจิโร่เบนี่แหละนี่แหละเนี่ยเจ้ามาเอ็มโอปีเดซีพี่อะไรกูได้เลยบิโร่พี่นี่เจ้ามาอวัยวะเส้นอะไรสารุตบ้ากันอันนี้เนี่ยยาวลาบิโร่นกอันนี้เลยจะส่งตะคุยสูนีมาเลยสารุจิกาสุดท้องปีนี้อาบยาปุจิสัมยเลยสารุจิโกจิเลโดปูมีมาชิดงาดีบาวลีปุยมาจุกี้อะไร ทุกทีก็มอจิก็แล้วจิเล่ไปแต่กูลงก็ตั้งแต่ตรงนั้นไปแล้วจีด่าเรื่องเล่นเนี่ยไปเอากูพิจารณาตัวไปไอ้เนี่ยมาหน้าดีเลยนั่นเดียวก็เจ้าดีเอ๋ท้าเปลี่ยนโลตัวไปไม่สวยไม่ดีไม่สวยไม่เปล่าทุยสวยไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปล่าไม่ยอมไม่ใช่วันนี้ไม่สวยแต่แกสวยหน้าไป พี่มาพี่อะไรทุยเอ้อกูเปลือกพี่ยามอะไรกว่าอะไรมาปูจีสันนี่ก็เสียที่มาเจ้าหน้ากังหาพี่บ้านะเจ้าหน้ามีมาเล่าอยากจะจูบเพื่อนเดิมอ๋อเสียไอ้ลูลูลูมีอะไรเจ้าหน้ารู้มาท้องแสนสิเดลูดีเรนอ๋อตีเรนี่ยามาเจ๊จิ้งชายอะไรจอริโก้พี่อยู่ด้วยไปว่ากามาพี่มาเข้าชวนอะไรเด้ถ้าสูเจ้าหน้าปลุกลูกยามเลยที่ยานี่ทำไมเล่าสิเรนี่ยามาตัวเด่นกูสิเด อะไรมาเล่าตัวเจ้ายามเองเช่นฮะยาคนนั้นเลยทุนีพี่รอเจ้ามาเยี่ยมอยู่สองนาเลยแล้วส่วนแม่ยังเลี้ยงน้าชีบีตัววันนี้ที่กูลงอ่ะมาไม่รู้เลยนี่บ้านเลยปูจีสัมยาแต่ตอนนี้ที่กูวันนี้จีกวยเจนมาพิเคบ่าวมาดูเอาเนี่ยก็รอมีมีชิมาตัวเด่นเจเนติสงเกเรมีเงาเจเนจิเจเมอพยาลีติลาบ้านเลยเก๋กลิ่งก็ยังงูเจ้าจะมีรอชอบเป็นนี่บีบ้า พี่อะไรพี่นี่กลิ้วชีวิตเจ้าหน้าเองได้แค่พี่ถ้าสูเจ้าหน้ามีมาวะแต่ฉันนี่ได้แค่กลิ้วสิกุมละแต่ส่วนตัวเรื่องคำยาอาชีพบีมละเจ้าหน้าตาลิ้วเวสิกุบีบ้าพี่ที่ไม่กลิ้วช่วยเรื่องลูกเรื่องกูยินเนี่ยก็มองว่าแต่จูบีบ้าไหมก็มาบีถ้าส่วนตัวจูบีเจ้าหน้าไปเลยบ้าไหมพี่คลิ้นนี่ก็ตัวเองเนาะเจ้าหน้าเองสิ่งนี้บ้างกูรับไปจีบ้าไหมข้างหลังแต่จูบีบ้าพี่ ทีนี้กูสามีฮะสันนิษฐานลองกูท้าเกี่ยวบีโร่และส่วนมีเอลี่เนี่ยชิกาตัวนี่เลยเจ้ามาเยี่ยมเยี่ยนเอาก็ได้เกี่ยวบารีตายเสียเจ้าช่วยด้วยเลี้ยงมาสวยตาเลยช่วยจูเลี่ยกูแล้วมาพิมพ์บีบ่าวช่วยจูเลี่ยล็อกเกอร์ตีเรามาโร่ช่วยด้วยเจ็บปวดลิ้นเจ็บปวดปูจีสามีเย่เจ็บปวดเจ็บปวดเทิดด้วยทาวีช่วยด้วยอเมริกันนู้สวยตาเลยช่วยจูเลี่ยบ่าวไอ้ลูกเนี่ยมันเนี่ยลีน่าอีทุกเกี่ยวบีโร่อันนี้ใช่ไหมเก
ဆုံးမှု ကလေးကို စေကူဖို့အတွက် ဟောရီကနဲ့ လိုက်သွားမှ ဖြစ်လိမ့်မယ် ဇာကောင်းတို့သာ စီစဉ်မှာဗျာ ဒီတုန်းက အိန္ဒိယ တနိုင်ငံလုံးဟ ဒီတုန်းက အိန္ဒိယ တနိုင်ငံလုံးဟ အင်္ဂလိပ် အစိုးရကို မကျေနပ်တာကြောင့် စူပူဖို့အတွက် ကြံစီနေတဲ့ အချိန်ဖြစ်ပြီး အင်္ဂလိပ် စစ်တပ်က စစ်ဖို့လို့ တည်ရင်တော့ တော်လန်ရေး တပ်သားတွေရဲ့ ဖမ်းဆီးခြင်းကို ခံရမှာ ဆိုတာကြောင့် တာမန် အယက်သားရောင်ပဲ စောင့်ခဲ့ပါတယ် တော်ရင် လာရင်နဲ့ အင်ချန်လို့ ခေါ်တဲ့ ဇွားကြီးစီကို ရောက်လာပြီးတော့ ကားစရာ ရှေ့ရအိမ်မှာ ကားရက်ပေးပါအောင်
Jama Yemuga Purado, Injit Enshima, Kaya Bibi. Semu Anashila Majagema, Eniga, Kawawa, India, Nudario, Tulabigo. Ha, Tengaji, Mija Tengaji, Kalu Chizamangua, Nama Siva Lunolam Shiluga, Kongamakuneo. Iwawa, Tima Juajizro, Minu Yatado, Siva Tomamu Pizone, Adenazo, Kuda Pibame. Mounto Onigo, Grimo Dinga, Santa Bibi de Namaro. Sidilon to baby, Kita, Sanji, Lebari. Tino Maro, Sidi, Temma, Taiju Gabi. Beneje. Tinia, Denaro, Dimai. Ma Gongo Kubime. Mene Sobe, Yazajo, Tome Gari, Shidewa. Erikani, Ledo. Daso no, Galeetago, Kenelime. Gomigua, Dinabenga, Denaidome. Sidina Mita Bari, Simunio Ye, Josa, Kuda Pimuja, Mounto Only, Chiniha, Atoligo, Tata, Lahibari. Mountu Onigo, Tilu Piet Tayaga, a daughter, Tata Lagibido, Jamai Munioi Kunine, Jazajugo, Xiao Shilo, Lahibari. Buji Sami Sima Nasonine, Chisani Tudui Minaligo, Awa Chilobi, Ganyamaga, Jesse Longibari. At that winye came to ye yete, At that Shilu, Dalie, Piale Attachiniga, a ye chinibi, Kali Nigangino, Kayago, Takao Piamore, Bibo Chimelo, Siku Mibari. Arilone, Sedeco, Piaude Camaro, Sisiawene, Sele Guda Pegabi, Mounto Oniga, Apia Jagabi, Dido Mabe, Bombi Sijoga, Amitie, Yoshi, Lagibari. Aragaro, Jazajuma, Yoshi Nide, Bombi Tequiri, Aku Amiza, Yale, Yaje, Jonjoko, Ame, Piamere. Siye Siaga, a ye jibon shabido, Aminedo, Sigaria, Dancy Tabi, Femi Pitajo, a tobuli, Chetin Tobuga. Sigabogo, Dekewari. Boji Sami, Simaro, Siye Sia, Chini, Pionetaku, Chile Melu, Nansa Tabido, Lande Shalo, Shinkum Swane, Leipa, Lahibari. Sigar and Yiga, Bomi Nuga, Siyon Jogo, Jode Kama, Bomuji, Jumro Singo, Pilo Tabido, Tuye Shima, Three Swiga. Geno Boji Sami, Yoshi Babi. Boji Sami, Mimabima, Siye Chini Makong, Mimabi Rego, Japan Citadi, Majami, Wayabu, Chini, Shidelu, Tanyari. Tito Geno Bawi, Mimabiga Lari Sedega, Mimabigo Miazo Piame, a coaching at Timima. Boji Samiha, Mimi Piku, Timiamelo, Sigma, Jamie Tamime, Akuro, Lumu Yete, Siega, Ye Jinirajao, Pelu Mama Piodabe, Ameya, Mimabi Piamude, Ginsen Giamari. Mimabima, Japan Sidane, English Sidere, Dagabido, Sibuere, Gigi, Pipuanibi, Eddie Sibema, English Rejini Mido, Enia Pibe, Tabi Giamari. Eddie Ingley Tetemaro, Bomuji Jumrole, Babi, Bomujiga. Genodo said, India Bago, Dinshoyami. Genodoku, Donso Jamari. Biova. Geno, India Bago, Piamatolu Robo. Honile, Timipichinovo. Taja, Genogo, Sedega, Tokemua. Boisami, Sedega, Tomesono, Tosatima. Juduma, Chimishibu. India Miazon Toyame. Tilone, Boji Samiha, Ingley Sedega, Tosa Demido. Na, Shugibari. Aichinga, Salo, Bosa Mini, Bontoano, Tabalia, a pretty Tataku Bwane, a coachendi, Nila Girama. Bonto Aha, Demoji Siene, a tape ponyetega, Mimi Jodingo, Mansapido, Lurso, Denda Mibari. Kati Lare, a tego Madridime, a tridego, Jolabi, Mimi Kauchagere, Niyama, Tali Monto Andre, Peludo Sanye Muri, Junyam Lelu, Duyene. Timojine, Aipa, Lahibari. Timojia, Shangunga, Tripido, Tedia, Hugli, Nikema, Shire, Kalakatamugo, Sayo, Labi, Pagenji, Misuipide, Mr. Tishika, Lagoya, Ema, Kita, Nigibari. Tinomaro, Kalakatama, Jondepo, Akebi, Ditinga, Salo, Monto, Antio, Joey, Jonza, Ube, Jona, Dio, Chikibari. Ala Yetima, Kalakatamugo, Shoji, Kepido, Luye, Nabiaga, Chetaloni, Luzwe, Lentari, Karine, Pinibido, Mule, Kamaro, Tayetani, Dora Niali, Duyamari. Kalakadamaro, Madame Pi, Doyo Yame, Nia Shibido. Widoria, Payemaji, Omiwea, Sauji, Shibi, Asauye, Shimaro, Payemaji, Tani de Pondre, Joloni, Duyabido. Asaurema, Payemaji, Donson, Nitangere, Jisiri, Piagan the Pay, Piatalo, Tawari. Kalakada, Unibas, Dima. Uri Pina Timbe, a demo, Sanji Sudune,
ကိုတော့တရားရှင်နေခဲ့ရပြီအားလက်တဲ့ရှက်မှာတော့မင်းတို့ကလကတားရဲ့အံဝဖွေရရုပ်ကပြီးတော့ဥယျာဉ်လိုက်ပြမိကွာအံဝဖွေရဥယျာဉ်ဟုတ်လားသူ့အောင်လျာစံကြီးနဲ့တူမြေကန်တစ်ဖက်မှာရှိတဲ့ဟောင်ရဘက်ကိုခရီးထွက်ခဲ့ပြီးတော့မကြာမီမှာတံတားပေါ်ကိုရောက်ခဲ့ပါတယ်ဒီတံတားကြီးကအရှိအာရှတိုင်းမှာအကြီးမားဆုံးတံတားပဲကွာဟောင်ရမြို့ကစမို့ထုံကနေနေရာတစ်ခုပေါ့ကွာ ဦးရင်ကြီးတဲ့ဝင်လိုက်တဲ့ခါမှာတော့စင်းစုံနေတဲ့မြက်ခင်းနဲ့ကြီးမကျဝင်လာတဲ့ဦးရင်ကြီးဖြစ်ကြောင်းတွေ့ရပြီးတော့ထောမင်းကိုနှစ်ပေါင်း900ကျော်ညောင်မင်းကြီးစီလိုက်ပြမယ်ကွာအဲ့လိုပြောပြီးတော့ညောင်မင်းကြီးစီခေါ်သွားခဲ့ပြီဟာညောင်မင်းကြီးရဲ့တဒံဟာနှစ်ပေါင်းများစွာကြာပြီဖြစ်တာကြောင့်အပင်ပွားတွေညောင်ထောက်ခိုင်းနေတဲ့များစွာပေါက်ရောက်နေပြီးဘေးဟာကပင်မှာဘေးဟာကအပင်ပွားလ
ကျောင်းကြီးရငါတကားမအမြင်ဘူးစနေမင်းတို့ကြားရတကယ်ကြည့်တာနော်ဟုတ်တယ်ကွာအဲ့ဒါမဟာဘရုံမှာကြားလို့ခေါ်တယ်ကြားလေမန်းလို့လည်းခေါ်တယ်ကိုမကြားဝင်နေတွေ့လားအေးတွေ့တယ်ကွာအကြီးကြီးတွေပဲကွာအဲ့ဒီအချိန်မှာစာရီဝဲအိန္ဒိယအမျိုးသမီးနဲ့ရောက်ဖြစ်လျှောက်သွားပြီးတယောက်ကတော့အဝါနှုတ်ရောင်စာရီဝတ်ထားပြီးအဖေါ်အမျိုးသမီးကအန်ဒီရောင်စာရီနဲ့အဝါရောင်စာရီဝတ်စုံရှင်တွေကလွန်စွ
संजी का लंको लाइटो ओ संजी रो वाला अबे मैं छोड़ा ला ला हाउ डे हा तंगे जी हम या फुलो ले शमीला ओ अबे मैं ला ला माहू बाहु अलाउ की साले शिलो ओ ठाने मिस्टर भी हमें दिया तंगे जी हा निमा भी यानी उपरी दिन्या ला देना मिस्टर आठो आउने तू वाले उपरी जानो मिसे शमीला ले ओ तू याना वंदा मारे दिनो मारो लिया उताले उयेने मा कोनेली मा ठाने सगा समी प्योगे वाले शमीला बैक है माटे डाले जमा एबी सामे माले ओ जनोरुनियों का एसी सामा बा ताजा चाऊ मामा ट्रिप जाओ जमा रो शियों ट्रिप वाले भालूले सुरो तचा चाऊना ने मटुवे ने जमा चाऊना पिने लोली अरीलो ने अभी मारो शमीला रो लाई पा लावी हाऊना म्योगो शो मारो जमा रो टीना मावे सेनो में चेजू टीने नो ठुआं दिया शमीला सेनवारे लालीगो लामीरो चिमी वारे भलू ले ब्या खम्या आते निलों ने शमीला से पादा बिला पिने ने ब्या इन्हीं कमाली वे छोड़े सुआ शमीला ने ट्रिमा शिवनो ले ब्या हाउ ले ब्या खम्या आता मंदिरा शमीला और चौना रे या अल्लाह पे मावे पिजा रा ओ ताजा ने टुरो छोड़ा गु ब्या छोड़े छोड़े इन्हीं ले शी पूजा पंजारे शौचालय भी गो तेरे � बाबा बाहु भया, शेजुंगा पासुरु पिने मावो भया। चिनाव मारो ठुवांगो असांगो प्यामीरो पुबेगी बारे। ठुवांग दियो शेने मा अचेने कोनुआ के भी, सेटे माले नुएलिया दलो पिके बारे। तुमा ये मिनालीगा अप्योंगी मिशी टीजी लोना भीरो। तुमा गो संजीगा इंद्री शीरे लो प्योरा बा। तुमा ये मिनाली मारो असुई लेटकु शेतानी रे लो ठेमी बारे। मने सोचो मारो संजी चौड़ा भी चौंई जीरो एबी क्लास को टेमेगा आलेगा शमीला ने ट्वीट नोला ते हो डाबोगा जीनो मारो त्रुरिया एबी क्लास से नौ सौ टेमा वेंटाई मिरो बेमिटी के मा शमीला दिया शिजुएली लहना वाले शमीला संजी वाला होटे चौंने बारे घर कन्हैन तो याऊं ने तो याऊं ता कन्हैन माल पे जो तो ही ने मिस्टर टोंगा मिमाबिया डानो ओ हो बारे क्या जमा मिबा ना बा मिमाबियो शापुरे अलोंता यारे लो प्योरे हो बारे क्या मिमाबी मा शापारे शुगे ने बोधलो ताया शापारे क्या अकुयो मिबारे ने अटुनिया ला माहु बाहु मिबा ना बासलों कुलों तो बावे ओ मिमीरा सिमगाऊ माहु शमिला शापारे कैसा मशीबाओ टिलों ने शमीला ने शिनी की आमिरो शमीला हां चौंसा को लोंसवा चौंसा भीरो सागाले चौबारे अरीने का संजी चौमटे राजां तुरुनिया कहने माल पे ही तो इने सगा प्योप्ये के बारे शमीला साउटरो चौंसा है नो मचौंसा लो मच्छी बुले जमा उबे भिन्नाशे भिमा बो अचाउंट को शिलोला हाउडे जमा ये कोई कुला किसा शिलोबा
Tini Chino, Jamap Yogin Jumama. Oh, Dani, Mr. Tonga, Shion Pyarego, Shambuvila. Tumaga, Sagalanyo, Turidama. Kutu Ongaro, Shion Pyarego, Taka Male, Mia Purajao. U, Chino Pyarejisio, Mia Puduvia. Tasu Jama Lepu Mimeli, Ayoin, She and Otanime. Gama Mia. Kutu One, Shimilaru Nyota, Pyarejisio, Yotua Kebido. Majami Mami, Shion Pyarejisio, Yoshi Lagebi. Pyarejiga, Kenya Tewa Lunavari. Pyareje Yotuari Kamaro, Tuo Dio, Lunsama and O Tobi. Pajang and Ojin Chiswa Pia Lesono. Pyarejima, Dule Yaraga. Patama Uzo, Mima Piga Pilode, Shotame Odiba. Eh? Da Narumima Pia, Shotame Odibe. Hote, Teme Odilo, Shen and O Dwala. She said, Pio, Chibao. Tuo Dio, Shigo Satuali de Kama. ဒီဘုံမရဲ့အတုံးဆောင်လေးလို့စာတန်းထုတ်လာတဲ့ပစ္စည်းတွေရပါ။ဟင်?ဒီဘုံမရဲ့အတုံးဆောင်လေး?အဲ့ဒီပြင်တော့မြန်မာနန်းတွင်ဝတ်စုံတွေ၊မူကြီးမက်ကြီးတို့ရဲ့ဝတ်စုံတွေကိုတွေ့ရတော့စိတ်ထဲမှာဝမ်းနေဝမ်းသာဖြစ်သွားခဲ့ပါလေ။ဒါရီယာတို့မြန်မာတွေပစ္စည်းတွေပဲ။တကယ်တော့ဒီပစ္စည်းတွေကမြန်မာပြည်မှာပဲရှိရမယ့်ပစ္စည်းတွေ။ဒါပေမဲ့တို့မြန်မာတွေကနေချက်လောက်ရောက်ခဲ့
mewro pimi de. Shen on piyasa shi di de. Eri piyasa ji ye otaku dwa yao ni. Dwa jame li. Ari lo ne, tu on ne shimi la ro ni yao. Shi hong piyasa ji ye ao song taku zin la ke wa li. Ao song tama dui da ka po mu an o dwa ya bi. Eh? Ichi ka mami yu long on ni. Hau de, eri yu long on ni ya. Ichi ka ni yu song la ke da li. Tu on di yao. Mami yu long ni go di cha zwa ji le bi. Mabu mato pakari ebyo ni re deng dui ya bi ro. Dari ya, lunga de shinne pang tong na jo ga. Si zin ta re mami yu long ni po. Ichi bi ya ni pelu miya yu song na li ma piyo te bu no. Tu on ga, mami yu long ni go ji ye ne piyo le do. Hau de, lugu wa su ra sanje de li. Ichi ma te bi ro kana gu ga e ni ya ma xiao ni re. Tu ye wun ni ya peo xiao ni le ma ti u no. Da bo bia, chino lo le te bi ye. Bewe xiao ni mle lo piyo miya hu bia. Tegero jama ye mi ki ngale. Eri mami yo lo be. India ma ji bie nge re. India ne wa te yao su bie me. Nibo na ngengo khita toa yene. Huma kwe lo nge la li. Shami la li ga. Kaswe sui li piyo bia waare. Shami la ye saka go cha ro. Tuo ngale. Tu mi ki ye chango piyo bia jime me. Shami la ye shiwe ni re pon ye jao. Tu dui ne tu shiba si ro su bie ro. Me piyo piye ke bao. Tapi mele, acau tesei nare kamaro, amigo ro teriya mi bare. Kamiya mele, ari lo pimpi mio pita mahu bahu ya. Cino mele, ni ma pi ma mui biro, hori ini ya ma kau cagi ara. Tiro pioje mele, ari zaga apa ingo cumlawe, piao kue lo tuagi bare. Shami la yo tuo ma, adui kosine zaga ma pioro be, aten cau sheni mi bare. Pertama zon teriya la tuga, shami la ya ba. Kutu ang, bari dui ni ale. O, bama maho bau bia. Ichi ye, suyi zin sin neo, patu ma mi mle neo no. Kabao ma tuwa patama me. Haute shimila. Jino mien pyo ya me seno, kwe no doane duri ye, ijian swa isa na yu se jine. Dilio piare ma thabi ro turu, me ijian muri ma piji hu. Mr. Tuong pyo dilo ve, shimila le te son doane duri yo, ijian muwe piji ne. Annao se ma pisi jine uli. Belum ada cukup mami jodoh mana, lewat sanjaya cawan ini pindah ni bahasa. Prohima ye mami juga, cinta dekhan ye mami jodoh ram pujah le. Tu ye mami jodoh debon ye dekama, api yang tu ye mami jodoh ni matu bene, alun-alun sesuatu ni debon terlari le. Alam teri luri kali, juga pide tu ga pide, daya ye le tu ga daya ye le. Tu mian aji mian luri cuale, atas semua tuan itu pujah le. Tahu tak saya mulu koyam la, cinta ini lu koyam la, mampu tak bau? Hoba ye bia, siang kali luar ye pinjam je guru, jenol luar ku jeni lalu mami dia isyari, mian aji sedih dia bia. Ke, mesra tu awang, cini jauh awi, cuma lu piye awi, kau mami bia. Ari kau ni piye maro, banyak ni cengu show kebi, banyak ma piye maro ye tu ni, saya lu sauni tu ku tuya biro, piye ma nubinya saya sauni tuya ro, tu awang dia, eh awi bia.
เมื่อเช้าทว่าเนี่ยมาเสียสองเลี้ยงตีบีโร่เอ็งโอตัวละชีกิกามเนี่ยมารีลาเรกามาไอ้นี่มาเด็กกูเรียลูกย้อนเลยตีบอมิงก็พันลาลงงานเลยไอ้นี่เสียมาคิดจะเด็กบุเรเลยถ้าจะเอาที่เมื่อเสียเลยสาวท่าเรียลูกลูจิริกาพิจารณาเลยอีบอกว่าจะโน้มเนี่ยมารีไม่ได้ตุยอะไรสิเทมาเชื่อมีบาร์เลยบ้าไอ้นี่ก็ทว่าโน้นเนี่ยแรงหัวก็เปลี่ยนลาเก็บบีโร่เบลีสันเนี่ยเมื่อเลี้ยเตียวมาละ ช่วงเดียวตัวมาเย็บผ้าก็เสื่อมสามีบีเลวเลยโน่เนี่ยตัวมาผัวมานาจีมูตะคุกุโร่ชินีเมลูเทมารีที่โน่เนี่ยเชื่อมีลานี่เคมียินิสวานีลาเย่เนี่ยซาเดน่าตันนี่เปียบีโร่ปัตมาเนี่ยสามีเวพิโซกี้อาบีจูซาเกเรตังเอเจนโตยาลงก้าวโมซาเวพิโซนังเงี้ยวานีกุดูอ๋อมีมาบีเรมาจีนีโชว์ที่นี่เดชินพิจารณาเจ้าเจ้าไม่เยี่ยมาเอเนียมาเวเนบีโร่ที่เชื่อมาสองนี่ก็เลยพิจารณาเจ้า สัญญาเอ็งมาเวไล่บีโร่หนีเก็บไว้สัญญาเอ็งฮาร์โร่เสียงดังเชื่อกันมาชีเร่แล้วลีมาตีชีบีนั่นเองมิวซาพี่บีโร่นั่นเองเซลุงล็อกดันซีโซดาบีเจเน่เอ็งก้าเจเจเอ็งลีรุยบ้าเต็งตาลีรุยสุบองนิจาบีโร่เชื่อกันลีก้าเสียงดังเชื่อกันพี่บีเมงลีรุยก้าเลยมันเนี่ยมูลินาเน่น้อยชีรุยก็เล่นเนี่ยพิจารณาแล้วเอเนียมาไล่เกียบีทุ่งเอ็งเสียมาโร่น้อยชีพี่รุยก็ บาลูดานเลยลูกตีจีนีวารีสัญญ์เอ็งอะไรอะบาลูดานเลยอ๋อน้อยชีพี่รุยอะเราจะเดินตรงอยู่ร้านนี้ดารียาโมเรนจะเล่าท่าละมันเนี่ยเล่นอะไรเราเด็กอะสุญญ์เนี่ยนี่บีโร่เล่นช้าสุดเลยตัวกาเลยซาเดนเล่นช้าสุดเลยลูกซีดเรียกาเลยซียองโบเดเป็นเซนีราเจ้าการ์ดลูดานีเน่สุญญ์เปิดโลกเซนีวารีแต่เกิดลูนีมูเอเซนีเน่เชื่อกันมาสัญญ์รู้เองอะกงซาพี่บีโร่มีบ้านเอกะกงซาเซนพูนามี ลูกองเนี่ยเส้นอ๋อชีวาเลยมันเนี่ยคนอะไรมาหรอกูทุ่งองเนี่ยเส้นยี่รู้สิ่งกูตัววิแล้วไปยี่อัดจูเต้าจ้าวาเลยฮะมาเต้าจังเก็บอีกว่าโอ้เต้าจังเนี่ยเปลี่ยนยุบว่าเอ๋ถ้าสุดเลยไม่ทีน่ามาขนาดสองอาเปลี่ยนเลี้ยงไหมเอ๋เปลี่ยนยุบสุดเลยเส้นยี่ก็เอ็งโอเปลี่ยนตัววิเอ็งเนี่ยอันนี้เนี่ยก็มาวิราจ้าวแล้วมีก็ตีเป็นงูมีก็สาวนี่เก็บวันเลยสิ่งตัวสิ่งเหล่านี้ทุ่งองสิการีอุดหัวตัวนี้บีโร่ทุ
ကျွန်တော်ကလည်းအများကြီးတို့ပဲမတိမတာကြည်နေပြီးတော့အမျိုးသမီးကတခြားသူတွေဝိုင်းပြီးကြည်နေကြတယ်အလုတ်ကရှောက်နေပြီအမိုးပေါ်တဲ့အမျိုးသမီးဖြစ်တာကြောင့်မကြည်ချင်တာနဲ့မျက်နာတွေကအမတ်တမေပဲကြီးရွယ်ချက်အမေနဲ့ကြည်လိုက်တဲ့အချိန်မှာစားရည်အဖြူခက်နွမ်းနွမ်းလေးဝတ်ထားပြီးတော့ကောင်းမီမချုံထားတဲ့ကောင်မလေးတယောက်ကိုတွေ့ရပြီသူမရဲ့စပင်းလေးဖြန့်ထားပြီးတော့စပင်းလေးကလည်းခြေတလုံးနားထီအောင်ရှောင်းနေပါတယ်စံကေတာကောင်းခြင်းနဲ့ပြည့်စုံလှပပြီးတော့မိန်းကလေးရဲ့မျက်နှာလေးကိုအမတ်မတင်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးခြာလက်ပတ်လဲသလိုခံစားလိုက်ရပြီဖေဖ
ေအမေတီတာပဲဆက်ရှင်နေကြုံးနေပြီသူကငငယ်လေးပဲရှိနေတာဒီလိုတွင်းနေစမှာကောင်မလေးကသူ့ကိုကြုံသွားပြီးတော့ထုံးအောင်ကကောင်မလေးကိုငေးကြည့်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ဟဲ့လို့ဘာလို့ငေးနေရလဲဗျ။ဘာမှမဟုတ်ပါဘူးဗျာ။မင်းမလာသေးလို့စောင့်ရင်းနဲ့ကြည့်မကြည့်ရကြည့်နေရပါ။ကဲလာပါကြည့်နေနဲ့။လပိတ်တော်ဖို့နောက်ကျနေပြီ။တွားကြစို့။စံကြီးနဲ့စကားပြောပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ကောင်မလေးကိုကြည့်လိုက်တော့လူအုပ်ထဲမှာတိုးဝင်ပျောက်ွယ်လို့တွားပါတယ်။လပိတ်ဆိုင်ရောက်တဲ့အခါမှာတော့အပြင်မှာခင်းထားတဲ့ဒိုင်ကုန်မှာဝင်ထိုင်ရင်းနဲ့လပိတ်ရီတောက်ခဲ့ပါတယ်။ထုံးအောင်ကတော့ဇာရီခနွမ်းနွမ်းလေးဝစ်ထားတဲ့ကောင်မလေးကိုထက်မှန်တွေ့ကျင်တဲ့လျောက်လပိတ်ရီခွက်ကိုစိတ်မဝင်စားတော့ပဲလမ်းစီကိုသာကြည့်နေပါတယ်။ထုံးမင်းဘာတွေဖြစ်နေရလဲ။စကားလည်းမပြောနဲ့ငေးတည်ငေးမိုင်နေ။ဟုတ်ဘာမှမဖြစ်ပါဘူးကွာ။မင်းငါ့ကိုမညာပါနဲ့တငယ်ချင်းဟာမင်းစိတ်ထဲမှာတခုခုတွင်းနေရငါသိတယ်။ဘာလဲ။ငါတို့ကဆင်းရဲလို့စိတ်ပြက်နေရလား။မဟုတ်ပါဘူးတငယ်ချင်းရဲ့။ငါအကြောင်းနဲ့ငါပါကွာ။တခုခုတော့တခုခုပဲပြောစမ်းပါကွာ။မပြောရင်တော့ငါစိတ်မကောင်းဖြစ်မှာနော်။အေးဒါဆိုလဲငါပြုတ်ပြပါမယ်။လွန်ခဲ့တဲ့18နှစ်လောက်ကငါရဲ့မိကခရယာရွာလေးနားတောဆက်မှာတည်ဆုံးနေတယ်။စိတ်မကောင်းစရာပဲကွာ
ไอ้ที่มางาไม่ยากูเองก็นิสัยล้าเสียนี่ตัวดูพี่ใหญ่หนูกว่ากะเลยมีมั่วพ่อในหนูตีส่งเงียร่าไอ้ที่มางาเอเยี่ยมพี่ล้าหนูไม่ยากลองกูอภัยยากูเรื่องมันจะจูนังเงี้ยวไอ้ที่อยู่อาลูเรียวปัสสันพี่วิโอแต่จูขังเงียร่าไอ้กูงาไม่ลองกูสอนนี่เลยจีงาไม่เนี่ยตัวดูเรื่องก็มาเลยเดียวตัวเลยยานี่กว่าสิ่งที่มาไม่รู้เราเทมีเลยทำไมไม่ตีด่าเลยสักจีนี่จะไปสู้ อเมริกามาพี่ไหนมูโรตัวนี้โรไม่ยาวหลายกว่าอเมริกาเลี้ยงจีบีโรแต่ก้าพี่นี่โรก็มาเลี้ยงพี่จีได้โรไม่ใช่โรเบลพี่ตัวมาเลี้ยงตีโรกว่าถ้าสู้ไม่มีเหตุผลเนี่ยกูยอมพี่ไปโรแล้วตีโนอ๋อไอ้เราไม่พี่ไหนมาอู้นี่กินจังหน่อยเบลวันนี้ลำมาเลยกว่าถ้าสู้พ่อพี่ไม่เลยมาเลยพ่อพี่ยังไม่ตีโรกว่าอีบ้าดาริยาโรเนี่ยไม่ดูไม่ใช่ดูไม่ใช่พี่เดียบมาเลยกว่า บาเบบีบีงาไม่อยู่ที่ยานเลยกว่าไอ้เราจะก้ามาเลี้ยวเลยจะไปอยู่ที่ไหนเบบีมาเลยกว่ามาเลี้ยวดีกว่าเมื่อไรก็ที่ไหนสิ่งก็สมมติเนี่ยบีอเมริกาเปล่าดูเลสุราจะไปอยู่กูที่ไหนบ้างส่งยินส่งยินเนี่ยมันจะเสนออะไรกูจะลากไปดูตัวลูลากาจะพี่พี่เนี่ยเสียตัวกี่บาทเลยเก๋สั่งยีพี่ยังจะกว่ามีก้ามาเลี้ยวมันส่งนู่นละตัวไปกว่า ที่เป็นแล้วมันต่อไปเนี่ยจะจ้าแล้วพี่น้องมีเนี่ยดูเลยกว่าเอ๊ะถ้าสุดเลยพี่น้องดูงามีอะไรที่ไม่ทราบว่าส่งนี่จะมากว่าสัญญาพี่เลยได้ไหมตู้เย็นมีก้าตัวนี้ก็เอ็งว่ากันเลยจะไปอยู่ส่งนี่จะมาไอ้นี่ก็สามีรอทวงเย็นปนังก็เย็นนุ่งก็รู้แต่ตอนนั้นแหละไม่ใช่เราไปเนี่ยตอนนี้จะไปใช่ไหมมันเนี่ยสู้ๆยาวสีตัวสีเหลืองเลยกูเงียบีรอจีนี่จะไปเลยทวงไม่รู้จะอะไรเย็นนุ่งก็รู้เลยพี่เบลชื่อเนี่ยไม่ใช่เรา
Ikuah, aku rela peluk film tidur bau. Asyik nuwalu, si macam jalan aman mekuah. Tahu semua ngah acan aku bimai. Bahagian lekuah, memeh dua me tujuan pilih ni mula. Eh, peluk pilih yang lekuah. Si dia mau dapat mewi be. Memeh lu ngah tiada lalu. Memeh o menu mida tahu aku rela mata jauh. Tukau tukale, labi jauh macam ni ngiu. Eh, hot lekuah. Aku meh yang ni lah, ini apa lekuah? Mepegam jemaah di jauh ni lo, jemaah tuan ini ni aw. Mere tuan biro sungai mana? Sungai nara hobi. Tapi me, ni bau ni selau si dua besar lo, siapa mula? Ita me mampu bau ni gua. Sungai nu me ya, si me, jangan amnya bau gua. Tiro jauh me ye, malu kaya tuan jame. Igua, di mana tengsau ni me salo tuan jala bo. Kaya yang liha, lungi de sesi ni ne maturo be ne, enji de mianla be, ame ye nang sungai leliang kere tu penji gua. Asyenso tuanji biro, tepenji garo, TDG sini sebabnya. Kadi lade pengye dugu, tiye jine piala miao labi. Lezi ni tani sema, cuci cibao ni ja, lule kanzan ni ada amie menago, piala miao la kebari. Tuwa amigo si mabiro, leu muga tani kebi, tuye pika, atiye lansui payarigo, matupo sejenala. Eniya piala ni tamai taguro. Mungkin siapa ni asyik o, takau takah tahu bahalum apa yang dia bawa. Khati dia ati pisah ni, ati cepat piala ni pisah lor eh, tapi pilih o. Cewang ye, pagi ni ye, sini malo. Seni dekoh, pama piala ni o, luar ni mama. Tapi mele tu ye luar o, sini mada tensi tapi o, malu ni ponsa ni me nihe bawa. Cewang aro, ati ponye dekoh dua ponye bi, tini aku xiaosi labi o, senji dia mana ni nohe. Ke, tengah je. Jualnya tu dua jam juga. Eh, dua jam apa? Tuh ni awalnya jualnya tu dua kali jam biru. Siaga ni si nongga lom hot awen ni. Ini dia miasa si ni bi. Di lom ni cuma ye muiye engko mebi yo dua leh kama. Xiao si lo dua wari. Semua menjadi tu je lo ba. Lawa, tai mau ngui. Insya muda ka pegoro. Ini aku wenti mi. Di nama insya muda ka. Semua menjadi masih jauh. Kuelong kita seni jualan siapa? Oh, hola. Semua menyam siapa bulu tilaya lo, long sama siapa lo tua wari. Semua menyam siapa me, cina tu ye ta, kuwa. Cina le semua dia wa, bagun ye piam le. Cewonga semua kuwa ye segau jalan ya lo, long ere sesini loga tu ye mige mimu pane me tiduan le jau, saruji ko tajau kene jau, apa piye le ko piye piye le jau. Aku cina wa India ni kan gua xiao dong ni,
Amiu garawa piu jenlo, simu menyasio lagi raba. Tahu seno jenno le mati ubiya. Lungere sesine ga, jenno ataga seni lawe siu ma. Tahu ye, kenyang piya ari jauniu piu piara siu dila. Jenno ngingi aro apiya, pamaru ma piu piau. Tahu kenyang piyo tinem la. Jenno amia apida go tinis obiyo sumarali. Tahu amiu ta jorua, leba sonyo kere lu miya siu ma labiya. อีหลาเลยจะมาตีหูเปล่าทุกอย่างเอ็มมี่เปล่าเสียมโนขี้ยาก็ยูบุเนก้าเอ็มเปล่าเสียยาตัวอาซาเปล่าเนี่ยจูดิเมโลสวยจูยาขึ้นนี่บาร์เลยท้าสู้ซาลูจิโอชิดิลาซาลูรุยาเลยมีอะไรเปล่าน้าวิโรซาลูจิลิกาเนียดิจามชิวตอนนี้เนี่ยตอนนี้จ้าละอะคู่ผมมีมาชิเลยไหมน้าวนี่สู้เกียร์มาเยาเฉียนเยาเนี่ยละแต่มาโมตาวิจิเลยเยาเฉียนเยาตัวเดียร์เลย อาทูดพี่น้องอาคู่เจียมาซารูตัวน้องมีมาก้าตาวิจิมาชิลิเม่ทุกวันเดียวเคลียร์ดีเดียวเตยจ้าพี่เกียบีส่งใจยินเนตินเอเมลูทินาเมเม่เสียชีเนติวดอเชียอาลุงก้าพยองเนตัวน่าจ้าตีกุยเมียเกวซันยิการอทุกวันทินาเทโกปมูเสียชีบีอาซาลองสวยลุมียาเสียเปียนเนตทุกวันกุเลอาบีสกาพยองเกวารีแต่ยังไงอ่ะมารุเรตาวิจิโอตัวจ้าไม่กว่า สารุจิเวเนสกาพยอจิเมบาเบพีพีเสียชีวิตท้าบ้าว่าสุราพิจารณ์เจนตะคุเมกว่าซึ่งเนี่ยสารีพิจารณ์มีซึ่งเช่นตาสารีพิลามาบ้าอีบาสันนิยาอาเซมิโชว์ตาวิธีต้องไม่สุเลต้องจาระบ่ไอ้ลุงเนี่ยทุกวันเนี่ยสันนิโรกาตาวิธีมิโกเคยสักเก็บีน้องนี่มันเนี่ยมาโรตาวิธีมิโอสิโกยาวสีโลลากีบาร์เลยตาวิธีมิโกาโรอาเซียบรีมีเกมมาบ้าดิชิบิโร ที่โมนาตองจีเน่ไม่รีเซลเอาตากว่าเวบีนี่ก็พิบิเม่ปูจิงก้าเชื่อว่าเลยอาจจะเป็นแต่จำอยู่เรื่องมาปูราจาวนี่ยังทายาเซมพีบีตาวิตรีมิวกานี่บ่ไหนเงี้ยเลยลุงโกเล่นี่ก็เต็มอยู่เต็มอยู่พิราจาวอันนี้มิวเรม่านี่บ่ลุงมิวมีอาสวาเลยตุยยาวาเลยตาวิตรีมิวโลดาสุยาบีเม่เอ็งยี่เอ็งเอาเนี่ยมาตุยยาเว่จ้าจีโลดาพิเนบีโรตาวิตรีเย่ทำไมงาทำไมเว่มิวเต็มอยู่พิเกบีพยายามเสียงเล็กๆดูกา ก็ต้องหาทางเยี่ยมยุโรปเพื่อเก็บไปเพียงเช่นเลือดเดียวกันก็ต้องหาทางเยี่ยมยุโรปเพื่อเก็บไปเพียงเช่นกุโรเลนี่ใช่เปลี่ยนไม่ได้จ้าเนื่องจากว่ากาลาเปโลตระเวนตัวนี่ใช่หนอมูเกวานีตาวิติมาโรอนาคตเป็นตระเวนจีก้าซีจ้าเมน่าอุยนองโกสิ่งเกี่ยนเนี่ยวิวปีเดนน้ำมาโรสิ่งเกี่ยนละก็ยังแข็งอ่ะซีเดวินเจ้าหนอจีโกสั่งลูดูแลหนอมูเกวานีที่ดวงอ่ะลูจีดูฮะ เจ้าอบิเจ้าเมื่อแกมาโก้ตอนนี้ราจาสันยิ่งกูไม่เลยดอกเมื่อแกสิ่งอยู่พัฒนาลุดานี่อ๋อที่นี่อ่ะเราไปที่เมื่อเดี๋ยวมาสารุจิรุยเยสินเนบุเอชิเดลีอ๋อถ้าเจ้าเมื่อสิ่งกูตอนนี้จาระกูสันยิ่งอ่ะเซมูเมียเย่ตาบิโอเรสกาโกอะคุมาตบอปอดาบิโรสารุรุยเยสินเนบุเอสุมาเฮนูรุยอัชุรุยทายาเป้พิดาจาวเฮนูพัฒนาเวเนตัวยาปูโซจาวานี่เฮียงตัว ดูเล่มยังแกงตัวเจ้าสุกว่าทุกคนเนี่ยสัญญาเรื่องนี้เอาตาสิดูกูดูเนี่ยมีสิ่งแกงกูเชื่อหลักเกี่ยวอะไรแกงโน่ยมีอะไรรู้จีกูมีสิ่งแกงมาตุยอาบิโรซารุจีริฮะเฮนูมีอะไรมีสิ่งอะไรมีเป็นแกงดีริกูแกงอาปูโซนีบีซารุริฮะบาลุยี่สิ่งนั่นเลยกว่าตัวเราสัญญาเรื่องตัวเราโกก้ากามะโกนี่จีริกินเสียงยี่สิ่งเวลูจานาลีอ๋อที่รู้ละ ทว่าชีเซนี่เดสารุจิริโกมีโอตามีโอตมีริกาจีหลังปีนี้ละตุยยาวาเลยพานุจีหลังปีอะไรเอ้ยกูดูปีจาวกว่าสัญญาเฮนูบานาเวนพิดาจาวตุรุบานาจังโวเชมยาเกบีตีโนมาโรแกนเซมาทันยเนมีเอจังโวเลตูดีเดลาวพิโอพิอาเกบาร์เลยฮอริเมกาเยนงาโรอสิยูเรมีโลคอริกว่าชีการงาโรตมายังชีเกบุเลอารูปูพิโอพิอาโลติมีจังโวตุยาระ ดาโร่เมนูปูดาบาตารีเนสัยเนปราสาทที่เห็นมีก็ตุยเจ้ามือเกะติดเดือดเคลียร์นิยเนมีกูพิจารณาดีมีกูพิจารณาเลยตาจีก็เห็นนี่บีโร่ตาเอก็สนใจขยันเลยมีบอกว่าน้าบีโร่ตาจีเวมีเดมิโอลงโง่ไล่ตะเคเรวันเดียวว่าเมน่าเนสเด็กก็ฮอร์รี่มีแกนบีมาแต่เนี่ยดาสแกนชาโร่เชื่อเรื่องมือบีโร่อัตตาสงสงเงียเลยมีบอกว่าอีลีกว่าตาจีเวมีนี่ทับบีโร่ ทุกมีมาบีเรโก้เชื่อหลักเหรอลี่อีกว่าวิเดียดูว่าเมน่าก็ตากีเวเมนี่โก้ซีซูมาบอกว่า
Tagiwe Mini Sigo. Padinari Kodala Miniga Mibiam Yabo Min Midaba Pubalu Dono Tagiwe Minga Minami Sigo Mabuene Akanse Joma Diago Minamilo Lenya Bido Pugiraga Sanagua Arima Mibiaga Widuba Minago Mugirame Ajue Yalo Apo Tagiwe Minisi Tuanero Tagiwe and Nuriye Matumaten Satanigo Kangiari Dane Tumigingo Mijioma Achanson Tiabi Tagiwe Munerigo Sina Nane Tuatelo Tire Luga di Trebide Luga Tribune Tagi went to Chule Mima Birego Shoke Jaragua Arilone Jason Wema Telenle Niama Shide Migama Timido Tuya Liva Pioni Semaro Trozin Saru Chirigo Amuta Mudemi Osuga Ilan Pinibi Ha Trebi Trebi Padidarangua Mamine to the Coma Lilo Tiname Pioi Soene Mete Yaga Tome Lodo Sanyiga Lansue Labi Tua Trijarigua Da Bada Yipuro, Baro Luzen Pinilo, Trunama Dawuga. Babi Bibigua, Arikomali Homo, Dajimulo. A Pibuga, Da Tony Mimo, Narua de Zenibe, Doja Tru Buidogo, Pete Lulu Temido, Wiley Genome. Mimurani Hobaniwa, Nanene Sisodore. E. Arikomali, Mijini, Pidoma, Adavio Mesabime. Ailo Gine Sema, Amuta Nudamiga, Wiley Gilone Kama. Inia Muda Mudumiria, Sari Chunabiro, a few ani awa, a jaunida guabi, Gami Chuname sono, a dudube tiawari. Gomalia, chie chine, Luone yoga, dobe dobido. Sanye, Pogomalia, Luone joi, dobigua. Arico malisra, dijaela. The decorum hobuga, matinawe. Tasso gamo delare, luodigo, lajigua. Arico malisra, dijai, trimawe. E, ma chinamegua. Giro Gino Hill, Madimitaro Gio, Ivagua. Ailone, Gilomido, Gamo delare, Mudumi Osugo, Madimita Gene, Goma Ligo, Shani Mibi, Shada Shabi, Downer on Shabi me, Patrigibo. Tepi Pine, Mode Chingo, Shalavido, Tesa Tesa, Luogia, Atidi Tukwa Tabido, Lurigali, Alongo, Jebalo, Tawari. Goma Liga, Pelu Oni, Padwane Matibo. Two on Dio, Mamioline, Niama, Triavi. Mamulini Niama Pio. Pio Dwane Dwe, do ye see the Mali, Machime ye, Pinni Mali. Garo sim shichin ogwa. A good relay, a good yonini. Tangetinale, Sishi Tazama. Babe Pibi, Kuna Dwile, Gomalia, Meshani de Gomali Pimesono. Holy Tawiti Dwama Shima. A year des I know, Lenza Punari the Boegua. Sanya, Mesui Gong Dio Pibi, Tuongo, Abi Sakani, Nitti Kibari. ပရိသတ်တွေနားဆင်ကြရတဲ့ဇလံလေးကတော့စာရေးသူရည်ချင်းရှိတာထားတဲ့လူသည်သမီးဆိုတဲ့ဇလံလေးရဲ့အပိုင်းတစ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့စတဲ့မိုင်းကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရှိတာကြောင့်စောင့်မျှော်နားဆင်အားပေးကြပါဦးများပရိသတ်များအားလုံးပဲစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ကြီးချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့စီမံလက်လာပါများတိုးတက်ကြီးပါကြပါစေဗျာ